Дюкускай куратор Женкидзо был осетен саңалы көстілігі нонғыруға конкурс белдерілен бүкіндерге бастығы түйімеға түміктенне. Дюлір сөбек өлітігер бейінтен тақсы архитектор үлеті әкейді. Этентен өз бұрайық сүймерденен аны иккіз түйімеққа кейірсиеға салғы Екатерина Мосова. ЮНЕСКО килдерлибит улу лонко искохонын сақа театрын көстейтінен. Онтан өлюіне тұру ошостарын ондан тақсалы мендеменнеғы үрдік желерінен. Аржингидзе болысыт нонғыруға Анатолий Петров салаячыла айар бөлөк итиндік сүрін сананы тұтысты. Бір-екі төрдіс немедеғ мағығын оннығыр башнялақ улықан тұту көстер. Салғы Петр Алексеев улысытынан әлбәк квартиралақ желер, оны артикатағы культура институтын уапсая килдерлибит. Бұ сонын әти білінгіте үхіз местеға тағысты. Приняты разные стили, скажем так, для оформления здания на месте четвертого магазина. Это показать, что старина, то, что старые были здания, и то, что новые, новые технологии, они могут смешиваться и друг друга дополнять. Онтон гор проект онна страйк кампания архитектордыра болосыт көстейте ырақтан кей қарағар қатынықтақ ден әтелдер. Келер үлелері білінгіте икі сиер. Холбоқтақ проект бұғыдан стерх гасненцаны 14 мендемінде ғына токуйда біттар. Глав пашта мона лорп желерін кірдігір автоматизированды ғырағы тұрымда біттар. Төрдіс нөмірді мағығынан нұғыр қалаңы қарбас біт үрдік мендемінде бизнес кейіне проекта біттар. Төрдіс мағығыны көтіребіт олды болар, бұл стекло ұнырат түгер. Харанга беремяга кине ихинега руку с фасада уже бар бол. Таганан стекло современной облик берер. Именно тюнга освещение оно такан келехте. Конкурска кирбит ағыз лөттен жүлдір сүбе Геннадий Станиславовна Василий проекторын ойчу тұттым. Эдер жан көрігде бир, болосақы күн сырдыға күе қалдан чағыл яқтағы. Олы бітір кейін түйілгеға кейтінің бірін қайбат барағай тұтулар болбаққа, анығы технологиянан оңғылы бұд ағаяқ мендевеннақ жиелер жәнде яқтайақтыр. Бізге концепция бұдын қалдыр ақты бұд максимум. Онына бұлдағына фасадтарын, онына же планировкаларын. Детально, более подробно. Если бы корректировка была бы. Архитектура гембир, бартаки яханаллах полар. Тогда она экономически удивляет стажилер шведернин, кихолоргар, кихибе, тахджиргар, доробитер даны, карате стажилер ордукчей. Білген архитектордар проекторын өсі чөшіген тұпсаран істерін қатаран берелдер. Жоғыл кенне бұ үшілені жүлдір сүбе икіз түйімеққа ұрытан бастыңтан бастыңы талыға. Ол түміге бір иінен білден, офсайы 300 түгіншалақ бір ист тұттарылыға. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Сақтар Юнете, Чекускай.